Külmade jahedate ilmade saabumisega ei hakka ainult mitte meil jahedami ja ka külmemiga, mitte ainult me ei pea soojustama oma maja, oma korterit, oma tuba, vaid tegelikult, kui meil on olemas mõni hea sõber, mõni tore kutsa, kellele meeldib päeval õues olla ja ka võib-olla terved ööpäevad õues olla, siis ka koera elamise eest tuleb hoolitseda. Seepärast üks korralik koerakuut peaks õues olemas olema. Seekord meil siin puumarkete õue peal ka siis üks koerakuut pooleli ehitamisega ja vaataksime neid väikseid nüansse, mida minu arvates peaks tähele panema ja arvesse võtma, kui koerakuuti ehitada. Esiteks, päris kivist fundamentide koerakuudile kindlasti ei tee ja seepärast tõstke koerakuut selliste alusprusside peale. Siin nad on sellised 50 korda 100 prussid meil all, tähendab 10 sentimeetrit on see asi pinnasest lahti. Veel parem oleks, kui te laotate siia alla nüüd mingi kas või peenrakanga, et muru ei pääse kasvama, et siia jääks õhuvahe vahele, tuul puhuks läbi, siis koeral nii-öelda põrandaalune ei lähe märjaks, ei niisku ära. Natuke oleme läinud konstruktsiooniga siin erinevaks võrreldes puitehitise seina konstruktsiooniga. Seekord sai otsustatud, et me ei lähe selle seinaga nii paksuks, vaid paneme konstruktsiooni sisse siis vahtpolistireen plaadi, korralikult tihedalt sisse lõigatud ning voodrilaud tuleb otse peale siia. Nüüd aga lauavalikust, et horisontaallaua puhul, kui me teeme horisontaalvoodri, siis täiesti sobib meil poolpunn laud. Minu meelest seda tüüpi laud on eriti toreda, mõnusa profiiliga. Tal on oma tehniline nimetus, mis koosneb siis 2 tähest ja numbritest sinna juurde, aga kui te lihtsalt kaupluses siin küsite müügimeeste käest, et te tahate seda kiilvoodrilauda, siis päris kindlasti te selle saate. Üks asi, kasutage kindlasti kruvisid, mis kannatavad niiskust. Kui me jõuame nüüd siia nii-öelda katusele lähemale, siis kas olete tähele pannud, et kõigil koertele meeldib teistele nii-öelda ülevalt alla vaadata, tähendab, nad tahavad olla oma majakese katusel ja seepärast oleks soovitav see majakese katus teha selliselt, et siin saab käia peal. Kujutate ette, kui oleks lihtsalt siin peal OSB plaat ning laseme kutsa siia katusele, siis oma teravate küüntega ta lõhub oma maja katuse üsna pea ära. Seepärast paneme siia ühed vaheliistud. Need on sellised 5 korda 25 mm vaheliistud ja siia peale terrassilaudise. Vahe on seepärast, et kui vihma ja lund sajab, siis siit vahelt ta saab see laua alumine pind ära kuivada. Kui me lööksime selle laudise tihedalt siia vastu, siis niiskus jääb siia ruveroidi ja laua vahele ja sõltumata sellest, et surviimutatud puidu kasutusiga on väga pikk ja hea, läheb ta ühel hetkel meil lihtsalt käest ära. Nii et üks nädalavahetus tööd, laupäeva hommikul käite siit samast puumarketist läbi, oskage kõik materjalid ära. Meiega materjalid on siit samast võetud ja saadud ja esmaspäeva hommikul või pühapäeva õhtul võib keegi juba siia sisse kolida.